Lanen vidio karibu ka mato cai man tin an aa ki gang Angolo piny abino i local diaspora kara biacara mo tye ka timme i ngeya langungu lapiny piny kara man pyem ngwec ki lela tye gulu tin bar pece gingeyo ni an acelo ngwec matwir mada giweyao. Man bedo calo kita yang pyem cam ni obedo kitgum ma nge acel ma nyinge Lodi onongo dong lareme geno ful ni rwako cam mada lawote ni ongolo ki i dog kulu bote ka ma ocito iye ka bako dog kulu ni aa jal Lodi awinyo ni kidiro nino pyem dok bene Lodi ni aa ci dong balo bako dog kulu na wa otyeno ci oa mere awang ocito ka pyem ki cwiny ni ebedo dong kunu an opoz egoyo mere gini olweng en kene ma naka nen dano tye ka kuro Lodi dong kwe ci ngat mo waco aa Lodi an akato ki i dog kulu ka ca onongo tye ka bako dog kulu ci wek acilwong ci dong ringo cito lwongo Lodi, Lodi obino owaci aa lawota en ma abipyem kwede ni owaco ni nino pyem ki diro aa nyeri tye namba acel kunu gitye ka kuro in keni wa naka nen Lodi otuco atuca ma ataraone bango nyoi kor baket Lodi obango omedo wa ki pa nyeri weng ka dong kom pyem dong neko ngat meno twon gweno acel acel Lodi ocamo ma okato wa i pa nyeri weng otingo tropi gimiyo amiya ite man eni an kita dong nongo gituko kwede ki wiya kumeno an anyono lela pa min wora mucoyo i kome ni grow more cassava ni onongo ma aa mere ki awer awang wa en aye bar peciwu ma tin dong tye ka wakke go-ni ci balo dong kor an dong akuro pyem nino ma lacen ento pe omyero wuweya loko ma cwinya tono bai.